Bara rasanya barak ada kini reply. Bara rasanya Bahagia. bahagia. Bahagia sana. Walaupun lacah bahagia. Bahagia. Yang jomblo minggir dulu sana. Cus. Aras. Sentimun pakai mana? Coba minum seorang lagi aras soalnya. Lagi sama rasanya. Minum. Onde. Aras enak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di video kali ini ko sana Mimin ka mengikuti anak Daro jo Marapulai baarak bako liliang sepenuh kampung sana yo. Aku maaf banget lah sana anem jamlo minggir lah sana maaf sana yo. Jadi mau dia pulau pesonanya beko kita baarak sa kalian kampung jo Marapulai nak Daro sana. Mari ikuti Mimin sampai selesai. Lanjut. Oke, sana seperti yang Mimin telah janjikan di awal video sana ya. Di kesempatan kali ini kita ka menuruan anak Daro jo Marapulai baarak sapanu kampung sana ya. Jadi anak Daronyo jo Marapulainya sedang persiapan di sini sana ya. Sini masih persiapan tuh nampak di muka kita. Kita langsung saja sini sana ya. Tuh, nampak anak Daro jo Marapulai masih persiapan. Alangkah baiknya kita langsung saja ke sini gini lah sana ya. Wah sana. Kalau jalannya kemari sana ya. Kemudian kita cari sana. Yo, ide aspal lah sana ya, hujan ke sana ya. Wah. Yo baga decet. Tapi tetap semangat sana ya. Itu nak Daro yang Marapulai ya sana. Masih persiapan sana ya. Aku Mimin pakai payung sana ya hujan. Jadi modeko lah pesonanya sana ya. Kalau baarak anak Daro jo Marapulai kalau di kampung sana ya. Kok masih persiapan sana ya. Tuh lah Rami yang menunggu itu sana ya. Kita ikuti kamar anak Daro jo Marapulai ko. Sehari kini sana ya. Hujan hari ya. Semangat Daro. Hujan hari nak. Kumus seperti Marapulai bang. Wede kumuh seperti Marapulai sana. Semangat taruh. Walaupun rinai semoga berkah. Abilo ka di pelok jalannya. Jalan ya. Mudah-mudahan insyaallah habis kita syuting siko elok jalan. Tetap semangat. Masih persiapan sana ya. Kau. Nak Daro di mungkur dah Marapulai. Baru digugu atau lempong nak. Ke sana. Ikuti dulu sana ya. Agak rapi tencak. Lihat jalan ke sana ya, rancak jalan ke sana.
Nampak nak. Mimin tak pakai terompa sana. Mencari ke jalan raplai kau tak jatuh ke? Nah. Jangan pada balik kameramen. Tidak, kau kameramen atau balik tinggal terompa. Bara rasanya bara ada kini raplai. Bara rasanya Bahagia. bahagia. Bahagia sana. Walaupun lacah bahagia. Bahagia. Yang jomblo minggir dulu sana. Ya, yang belum minggir. Ya. Kan lain nampak sana. Modeko lah kira-kira sana ya. Kalau baarak sapando kampung. Bahagia ni peralu ya. Macam nak. Kau nampak nak. Semangat, semangat, semangat. Aku kue sana ah. Kue. Panjang. Kak. Kamu berhenti jen di sana. Ah. Cari uni ke sana ah. Semangat, semangat ni, semangat ni. Lacak sana, lacak. Tapi alhamdulillah sana yo nak daro jo marapulai bahagia katoi tadi. Pak sana. Kameramen salamek tari biasa nak. Jalan-jalan salamai ke modeko jalan. Jalan kecil. Iya kan sana ni mana-mana kameramen salamek. Mimin membelakang jalan sana ya. Kamu tak gilinci eh. Oke sana masih semangat mengikuti Mimin sana. Sampai ke rumah kita ikuti sana ya. Apa foto lah sana. Apa foto sana. Apa foto. Foto-foto. Direkam ba artis sana ya. Ba artis direkam. Rajo sehari, rajo sehari. Oh. Pak sana. Abi tinggi kaki Sarawak sana ya. Aku terumpa nak daro sana baru di Bali loh sana. Baru di Bali terumpa nak daro tu. Bijak lacah sana. Ketek lah sana. Baru kini. Ya. Anak daro jom orang pulang. InsyaAllah sana habis kita syuting siko jalan ke rancak. Amin. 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 Oh mana dewan kini mas sana. Amin. Wan sana. Tempat sana. Tak semangat. Panjang. Panjang sana antriannya ke belakang. Aku sana dah tiba ke rumah sana ya. Kok dah bawa lah. Memang udah tu wartawan lu. Lacah nak taruh sana. Di sekolah kasih sana.
Jadi di mungkur rumah kau tu sawah langsung sana ayo rancak pemandangan. Masuk dalam sana ayo. Woi, rami sana. Woi, rami sana. Kaos buka kaos tudian deh. Woi, dah rami. Iya. Deh buka kaos tudian. Jadi Darur sana. kau masuk dicuci kaki dulu sana ya. Ayah apa tu tak? Kayaknya air spesial. Spesial. Ada air kerambi ke situ tak? Aduh. Ada ya, lengkap ya. Oh, 7 macam air sana, cek sana. Oh air tu lah pakai apa anu. Oi, banyak ramuan sana. Tak tahu mimin sana. Ya bilo-bilo lah mimin cerita di sana. Jadi kan naik dulu ke rumah sana, dibasuh kaki. Marapulai ya. Kaki nak darah dibasuh tak ya? Kaki marapulai ya lah tak? Bismillahirrahmanirrahim. Dibasuh sana. Tu. Tu sana dibasuh. Oh, tu jadi kaki merapu nak darah sana ya? Kaki nak darah saya dicuci sana ya? Tu. Masuk nak darah lah. Alhamdulillah sana selesai wak mengikuti ya. Tapi makan. Ada. Jadi banyak akan mimin ke sana. Oi, kau yang kecil ke ha? Oi, takut ya. Jadi ke sana. Kita tunggu masuk apa tadi sana ya, rombongan tadi sana ya. Nah, masuk tak? Kau bagian pengiring tadi sana ya. Pengiring. Tu masih ramai sana. Kita tunggu saya masuk ke Sadwala sana ya. Petik kau masuk ke kita. 2 kali tak. Sana. Rami. Tu. Lihat sana. Kami ibu-ibu sana. Oi. Sana Pak sana. Yang paling ujung na Pak sana. Paling ujung tu Pak tu. Kau basuh kaki tak? Kau basuh kaki tak? Oh, tak. Ke sana. Tu. Nampak. Kau dah sana ya. Rami ke sana, rami benar. Balik. Iya. Tu. Jadi mimin tak bisa masuk ke dalam sana, kaki kubang. Tak pakai terompa di sana ya. Skor saya sana ya. Tu. Si Rami. Alhamdulillah sana ya. Jadi kepada di sana kita mesti berjuang mencari jodoh sana, semoga capeknya basuh jo pasangannya. Amin. Capeknya dapat jodoh. Dari haji balik. Kau ciri khas kau benda. Aku minuman kami mak. Kau minum mana? Ramuan 7 rupa. Pakai es tau. Pakai es. Sedingin kau kalau makan es. Aras. Sentimun pakai macam. Cuba minum serang lagi aras soalnya. Saya sama rasanya. Minum deh. Onde. Aras soalnya. Enak. Masya Allah sana. Jadi sana mungkin mimin tak bisa masuk ke dalam sana ya, sampai di situ perjalanan awak dulu. Mudah-mudahan insya-Allah Marapulai jo anak Daro tadi sana ya. Tetapnya. Mana? Kau ada. Loh, kok mama dari Apa rasa mak? Rasa mak. Woi, mantap rasanya. Mantap ya. Lebar dah ci rasa mak. Ada sana amak nak.
Mudeko lah bahagianya di kampung beralik sana ya. Kita nak ada panjang-panjang kata kadima sana ya. Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.